Верриге марша а вогӀийла, вай сийлахь волчу АллахӀа вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа а дойла, беркате а дойла. Тахана вайна ма-хаъара, чиллан беттан 23-гӀа долу де. Вай къоман и боккха бала боьссина, вай къам гӀаддайна хьаьвзина де ду хӀара. ТӀаккха вайна тӀебоьссина болу и бала санна, баланаш дуккха а къаьмнашна а тӀедиссина, муьлхха а къам а хьалаьцча, цу къоман тарихехь даккхий сингаттамаш а хуьлу, халонаш, баланаш а хуьлу, цул сов даккхий толамаш а хуьлу. ТӀаккха и толамаш лардаре терра, муьлхха а къомо шена тӀедиссина долу и баланаш лардан дезаш ду, уьш диц ца деш, Ӏалашдан дезаш ду, хӀунда аьлча цу къоман тарих ю иза, цуьнан эс ду иза. ТӀаккха шен тарих йицйина долу къам иза эс доцу адам санна ду, память йоцуш долу адам санна ду иза. ТӀаккха мостагӀчо шена луъучу агӀор Ӏамадо и, кхиадо иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, мостагӀчо цкъаллиг цкъа шена дуьхьало ян а, къонах хила а, сийлахь ваха а цхьа а Ӏамор вац, муххале шена гӀуллакх дан, шена ваца, шен гӀуллакх чекхдаккха Ӏамор ву. Цундела чӀогӀа коьрта ду муьлхха а къомо шен тарих ларъяр, цу тарихехь хилла болу бала а, толам шиъ цхьатерра цо ларбар. ТӀаккха хӀара санна долчу дийнахь вайна тӀедугӀуш декхар ду вай тарих карладаккхар, и ларъяр, и ларъяр, вовшашна цу тӀехь само яр, тӀаккха цу балано Ӏаьвшина хӀаллакбина белла болу вай дай, наной дагабахкийтар, церан дийцарш вовшашна юкъехь хьехор. ТӀаккха уггаре хьалха вай тарих ларъярхьама, цул тӀаьхьа тахана вайгара и дерриге дӀадаккха гӀерташ волу мостагӀа оьгӀазвахийтархьама, цу мостагӀчунна хӀуьттаре ярхьама, тӀаккха вай тӀехь тӀекхуьуш долу чкъор цу тӀехь кхиор Ӏаморхьама, тӀаккха дуккха а дийцина ца валлал пайданаш ду хӀара санна долчу дийнахь вай тарих карладаккхаран, ткъа вай и дӀатасаран, йицъяран, хӀара санна долчу дийнахь хӀумма а ца хилча санна тап аьлла вай Ӏарана дуккха а зенаш ду, тӀаккха вай ледара хилар, осал хилар, тӀаккха вай галдовлар, вай мостагӀчунна дезаг дар ду иза. Цундела, иншааллахӀ, вайна тӀехь долу декхар кхочушдеш, вай дай, наной дага а бохкуьйтуш, вай къоман тарих карла а йоккхуш, тӀаккха иштта кер-кера а оьцуш къамел дӀахьур ду-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха уггаре хьалха Ӏабдуррахьиме дӀало ас дош, воккхачунна тӀера дуьйна дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. Ӏабдуррахьим, дош хьоьга ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Вежарий, дерриге марша догӀийла. АллахӀа вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. ТӀаккха Ахьмад билгал ма даккхара, тахана вайна хӀара де, вай тарихехь, вай къоман къаьсттина тӀедеана, чӀогӀа балане, сингаттаме, тӀаккха дуккха халонаш гина де ду. ХӀара де вай диц ца далийтар, дагадаийтар, цунах дуккха пайданаш бу. Цу дийнахь вай къомо лайнарг муьлхха бала хьалаьцча, и массо а кепара бала лайна-кх вай къомо цу деношкахь. ТӀаккха кхерам, мацалла, тӀаккха улленаш дӀабовларца, тӀаккха хийла да-нана берех дӀакъаьсташ, иштта гергара нах дӀакъаьсташ, цхьанне хӀун хир ду, ле хӀун кечдинарг хӀун ду ца хаьаш, и кхерам, цунна шена хӀун дийр ду ца хаьаш, эцу агӀор кхерам, ша дерриге шийла, уггар шийла хан чохь цӀеххьана, цхьанне кепара и хӀума хир ду аьлла, кхин бина кечам боцуш, я цхьа цу агӀор еш ойла йоцуш, цӀеххьана иза теш-бехк ямартлонций вай къоман иштта и ямартло йина, вай къам динна махках даьккхина, и бала гайтина бу вайна. Эцу и баланаша, эцу гайтаро, Дала мукъ лахь, бусулба нахана муьлхха тӀебогӀуш болу бала, сингаттам, Иза АллахӀа бусулба нах къиношех цӀанбеш, уьш даржехь лакхабохуш, иштта хуьлуш ду. Цундела уггар хьалха вай АллахӀе доьху вай цу хенахь дӀакхелхина берш массо а АллахӀа декъалбойла, АллахӀа царна и шахӀадат дарж, и гӀазот дарж лойла, и цара хьегна баланаш, халонаш бахьана долуш дӀа мел кхелхинчарна. АллахӀа кхин цкъа а и бала гур боцуш ялсаманехь, дерриге а тӀаьхьа гӀур долу вай, дерриге а ялсаманехь шайн къинхетамций цхьаьна тухийла-кх вай. ХӀокху дуьнен тӀехь мел баккхий баланаш гичи, коьртаниг хӀун ду? И АллахӀца йолу юкъаметтиг вай динах юхадовла ца хилар. И мел боккха бала тӀебиъчи нагахь санна вай АллахӀна герга дуьгуш, вай АллахӀе тӀетевжаш, эцу АллахӀца йолу юкъаметтиг вай и герга дуьгуш далахь, иза и АллахӀ вайх къинхетам бар, вай къиношех цӀандар ду. Иштта вай къам цхьа а шеко йоцуш и бала тӀебиъчи, Далла тӀетовжар, АллахӀе тӀе болх биллар, и дерриге Делера дуй хууш, вовшийн баккхий нах, Ӏилма долчара баккхий нах, эцу хенахь вай дуьйцу, массара а я дерриге АллахӀера ду, вай цхьа АллахӀ воцчу дуьгуш дац вай, мел гена дуьгуш далахь, вайна тӀехьожуш вай долу деш АллахӀ ву бохуш, вовшийн синтеме сатедеш, къамел деш, и Далла тӀетовжар кхин тӀе чӀагӀделла, цу вай къоман и бахьана долуш, Делан къинхетамца эцу 13 шарахь кхин юха ца бовлуш эр ду-кх вай, эцу шайна тӀебеана бала бахьана долуш, дог ца дуьллуш, эцу тӀехь чӀагӀбелла АллахӀа, чекхбаьхна уьш. Цундела уггар коьртаниг и ду, тӀебеана бала, и бала тӀебеанчу хенахь, и Делера дуй хууш собар дар. Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, оха шу зуьйр ду кхерамца, мацаллица, кху синош дӀадовларца, стоьмаш кӀеззиг хиларца, кхаъ баккха собар динчаьрга. И цара: «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун», тхо АллахӀан долахь ду, цунна дуьхьал гӀур долуш ду аьлла. Иза, и массо а баланаш вай къоман гагина, иза Делан къинхетамца и АллахӀера хилар, вай Далла дуьхьал гӀур долуш хилар, цу тӀехь и динах юха ца бовлуш. ТӀаккха и дин Ӏад ца дуьтуш, Далла тӀетовжар Ӏад ца дуьтуш, цу тӀехь чекхбевлла. Цундела лекха волчу АллахӀе доьху вай, уьш цигахь дӀа мел кхелхинарш АллахӀа декъалбойла церан, АллахӀа гӀазот къобалдойла вай. Тахана эца безаш болу пайда хӀун бу цунах? Иштта и бала тӀебеанчу хенахь вай къомо гайтина, вай ма-аллара, АллахӀца йолу юкъаметтиг чӀагӀъялар гайтина, вовшийн къинхетаме хилар, вовшийн барт чӀагӀбалар, дерриге эцу меттехь кхин чӀагӀделла вай, тоделла вай. Тахана вай ойла еш дерг хӀун ду? И тайпа хӀума ца хилийта, вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вай и хӀума лелийна волу мостагӀа мила ву? И мостагӀа хӀинца цул тӀаьхьа изза харцонаш, шиъ тӀом гина вайна изза мостагӀа бахьана долуш, изза кегийрхой, зударий, бераш дерриге хьийза а деш. Вай коьрта Ӏалашо, вай къомо даим хьалаьцнарг, вай маьрша хилар, и АллахӀ лай долуш, вай къома, вай махка дай долуш хилийтархьама Ӏестехь къахьегна, и эцу Ӏалашоне кхача вай къахьега дезаш хилар, тӀаккха вай цхьаъ барт цхьаъ хила безаш хилар, и хала денош вай къома, вай дайша, вай къомо хьегна лайна долу и хала денош, уьш дага а даийтина, тахана хӀорамма шена далуш дерг а вай цхьаъ хилийта, вай барт ца эгӀийта, и вай коьрта мостагӀа вайна виц ца валийта, цу тӀехь вай къахьега дезаш хилар, и вай декхар хилар, иза хаа дезаш ду вайна массарна, и тайпа хӀума юха ца хилийта. Тахана эцу мостагӀчун кхин галдаьлларг хӀун ду, иза и мостагӀчунна цхьана, и вайн тӀехь вай къам хьийзийна, вай махках даьхна, хӀинца хьийзош болу мостагӀа, цунна хьалхара лай хилла, церан лаам чекхбоккхуш. Иза вайн тӀехь дина долу зуламаш кхин бусулба, керста цхьа а къам къаста а ца деш, иза зулам деш, и керста а волуш, цунна могӀаре а хӀоьттина, церан лаамаш кхочуш беш, шен синош дӀалуш, вай къомах нах хилар, иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду-кх. Цундела вай бусулба нах кхин хӀумма ца хилча, вайн къоман тӀехь динарг вай дагадаийтина, вайниг диц ца дар декхар дара вайн, кхин цара могӀаре а хӀиттина, кхин иза вайн тӀехь дина санна зуламаш кхин нахана ца дар ца дичи, цундела вай цу агӀор ойла еш ю вай, тӀаккха даимна АллахӀе И вай декъала хир долу некъ вайн Дала Къуръан тӀехь билгалбаьккхина болу, иза вай мостагӀа, Дала шен мостагӀа, вай мостагӀа цунна тӀаьхьа ма хӀитта. ТӀаккха и вай мостагӀа ву аьлла вай билгалваьккхина ву, цундела вай ойла еза кху тахана кӀезиг хӀума дац, вай къоман тӀедиънарг дац. АллахӀ бусулба нах вайн зуьйр болуш бу, иза АллахӀ закон ду, шуна шу ялсамане гӀур ду моьтту, шул хьалха болчарна тӀедиънарг шуна тӀедиъна доцуш аьлла. Царна мацалла, хало, кхерам, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунций болу бусулба наха Делера гӀо мича, маца ду те аьлла, цу хьоле болларц, АллахӀ ша зийна боху, бакъала АллахӀа гӀо герга ду аьлла. Цундела и зера халонаша АллахӀера даимна тӀейиъна ю, амма бусулба нахана уьш АллахӀе герга буьгуш, оцу къиношех цӀанбеш хуьлуш дуй. ТӀаккха вай кхин эцу бала вай къомо, и тайпа бала вай къоман гайта а ма гайтийла, вай дӀакхелхинарш АллахӀ декъал бойла. ХӀу тӀехь сан къамел дӀадерзо, АллахӀ реза хуьлийла. Дела реза массарна а хуьлда, Абдурахим, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Аьллачунца ши дош тӀетухур дара ас тахана, хӀара вай къам махках даккхар дуьйцучохь, даим бохург санна хуьлуш кхайкхамаш ду уьш, и бехк гӀазкхашна тӀера дӀа а баьккхина, оцу Сталинан тӀе а биллина, бехке и цхьаъ вина, гӀазкхий кӀелхьарбахарчу кхайкхамаш хеза-кх вайна. ГӀазкхий безаш, царна тӀаьхьахӀиттина болчу наха деш кхайкхамаш ду уьш. ТӀаккха цу кепара долу кхайкхамаш чӀогӀа кхераме кхайкхамаш ду. ТӀаккха нехан кхетам галбоккхуш, тарих хуьйцуш кхайкхамаш ду уьш. И санна долчу кхайкхамаш тӀехь чӀогӀа само еш хила деза вай. ХӀунда аьлча коьртехь хилларг Сталин хиллехь, тӀаьхьахӀоьттина долу эскар, тӀаккха вай хӀусамашкара наной, дай, бераш ара ийзийна, тӀаккха нах бужалаш чу а лоьхкуш багийнарш, уьш гӀазкхийн куьйгаш хилла, церан коьртехь мила хиллехь. Цундела бехках хьалха волуш Сталин я гӀазкхий вац, и санна долу хӀуманаш тӀехь эгӀадала ца деза вай, Сталин хилла вай махках даьхнарг, гӀазкхий ца хилла бохуш болу кхайкхам, иза тарих хийца беш кхайкхам бу. ТӀаккха нехан кхетамаш тило, Ӏехо беш кхайкхам бу и. ГӀазкхашца йолу юкъаметтиг нисъе, тое, цаьрца вай йолу гамо, цабезам дӀабаккха беш кхайкхам бу иза. Аслан, хьо хезна вуй? Ва. Виска хуьлий хьо? Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь бохург: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нахана моьттий шаьш ийман диллина аьлча, оха ийман диллина, тхо бусулба ду аьлча, кхин зе а ца зуьйш, шаьш дуьтур ду моьттий нахана, бохура АллахӀа. Иштта дуьтург ца хилар, зуьйриг хилар, иза тӀечӀагӀдеш вайна. Цунах дерг хьалххе довзуьйтуш, хьо бусулба хила реза валахьа, зер а ла дезар ду хьуна. Зер доцуш бусулба хилар иштта хир а дац хьуна, аьлла, цунах дерг бусулба хила дагадеанчун хьалххе дуьйна, юьххьехь дуьйна довзуьйтуш АллахӀа охьадиллина дара иза. Иза Делан суннатех, иштта ца лелча ца долучех цхьаъ а дара бусулба зер. АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Аццехь зийра АллахӀа бусулба нах, муъмин нах, аццехь зийра Дала, бохура. Мунепакъ нах, керста нах зийра ца бохура, муъмин нах. ТӀаккха и зер, Делера зер шина кепара хуьлуш ду: я АллахӀан и шен дика лай волуш, цуьнан даржашкахь и лакхаваккхархьама, я АллахӀа цу лайно дина долу къиношах и дӀацӀанвархьама. Пайхамарш, иштта кхидӀа церан новкъа боьлхуш болу дика нах, вочух ларлуш берш, уьш а зоь АллахӀа. Делахь церан зер туьда, уьш ша даржашкахь лакхабаха АллахӀа зуьйш бу олий. Амма хьал цу тайпа шайн доцуш болу нехан долу зер, иза туьда, иза церан къинош бахьанехь ду олий. Амма цу шинне хьолехь ду иза бусулба стагана дика. Къинош доцуш, я къинош кӀезиг долуш, Дала даржашкахь лакхаваккха лиъна зуьйш валахь, и цуьнан кху дуьнен чохь долу зерах, и тӀехдаьлча, хӀинца тӀеӀоттаделча иза хала хилахь а, и тӀехдаьлча ялсамане ша чукхаьчча, цуьнан и зер цхьа а меха хетар доцуш, чӀогӀа кӀезиг хӀума хетар долуш, дӀа тӀехдолу иза. Ткъа цуьнан къинош бахьанехь и далахь а, тӀаккха а ду-кх и цуьнан дика, хӀунда аьлча цо ша шена беана бала бу иза, цо ша шена летийна долу къинош ду уьш. Цу къинойх цуьнан бекхам хила безаш бу. Цу къинойх и дӀацӀанвала везаш ву, ялсамане ваха лерина валахь а, цу ялсамане вахале. ТӀаккха и къинойх дӀацӀанвар я дуьнен чохь хила дезаш ду цуьнан, я эхартахь хила дезаш ду цуьнан. Ткъа дуьстича, хӀара дуьнен чохь дерг я эхартахь дерг, цу шиннах халох муьлхарг ду техьа аьлла, дуьстича бохуш долу хаттар хӀотта а ца дало, хӀунда аьлча эхартахь долчун царний дусталур дац дуьнен чохь долу цхьа а Ӏазап я цхьа а хало. Эхартахь дерг вуьттур чӀогӀа, аьлча кӀезиг а долуш чӀогӀа ду, хала а ду. Цундела цу эхартахь дерг халох долун дела, цу эхартахь дерг иза бусулба нахе ца Ӏовшийта, АллахӀа и муъмин нах, ша ма-аллара, зоь кху дуьнен чохь боллушехь. Мунепакъаш, керста, уьш ша и эхартахь долу Ӏазап, цигара хало, иза йоккхох йолун дела, и ла халох долун дела, уьш цигахь зе Ӏадбуьту. Уьш дуьнен чохь зе зийна, ас шайн къинойх уьш дӀа ца цӀанбо, мелхо церан дерг эхартан дӀадуьллу АллахӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Боккха болу бекхам, диканца болу цуьнан боккха бекхам а, иза баккхий болчу баланашца бен хуьлуш бац хьуна. Хьуна баккхий болу баланашца хуьлу хьуна цунах боккха болу бекхам. Ай баккхий баланаш хьуна хилла бацахь, боккха болу бекхам а ца хилла-кх хьуна. И хилла хӀума ца хилла-кх хьан, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта и зер я къинош, я цу адамийн и къинош дацахь а, и даржехь лакхаваккха лиъна зер, и тӀечӀагӀдо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «إذا أراد الله بعبده خيرا عجل له العقوبة في الدنيا». Шен лайна цхьа дика лиъча АллахӀа, шен лайна цхьа дика дан лиъча АллахӀа хӀун до цуьнан? ХӀинца ахь хаттар хӀоттийча, хӀара хьадис ца девзачун я динах дерг ца девзачун коьрте датар лора, дуьненан бахам ло, даккхий хӀусамаш ло, тоьлла машенаш ло, иштта цхьа кхидӀа. Амма Пайхамар и ца бахара. «عجل له العقوبة في الدنيا». Дуьнен чохь Ӏазап сиха до цуьнан. Эхартахь цуьнан Ӏазап ца хилийтархьама, дуьнен чохь сиха до цуьнан, дуьнен чохь воллушехь Ӏазап е сиха во иза. Цуьнан дика дан лиъча АллахӀа деш дерг дара иза. «وإذا أراد الله بعبده الشر», ткъа АллахӀа шен лайна цхьа вон лиъча, хӀокху лайна вон лаьа АллахӀан, вон стаг ву хӀара, цундела цуьнан хӀун до АллахӀа? Цуьнга къел хӀоттайо, я набахти вогӀуьйту иза, я дуьненан Ӏазапаш тӀедиссадо цунна? Ца до. Мелхо цуьнан дерг: «أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة». И шен къинех Ӏадвуьту-кх иза. къематдийнахь а шен къаьнацани иза схьаваийтархьама, шен кхоччуш къаьнацани, цу къан тӀера хӀокхахь цхьана кепара, вукхахь кхечу кепара зийна, цу къа тӀера хӀумма эшийна доцуш, и шен ша дуьнен чохь лелийна долу, летийна долу и къинош шаьш ма-дарра оцу даккхий къиношцани и шена дуьхьал ваийтархьама, цигахь цуьнан бекхам бийр болуш. Дуьнен чохь долу хӀокху кӀезиг хӀуманашцани тахана мел кӀезиг дерг а вайна доккха хуьлу иза, шена тӀе Ӏоттаделлачу муьлххачунна а. Амма пайхамар кхечу хьадисехь билгал ма-дарра, цу эхарта вай дӀакхаьчча, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь хилларг цхьа а хӀума доцу хӀума дуй, цунах кхетар ду вай тӀаккха. Жоьжахати схьахӀоьттича, и халонаш дӀаюьйлаелча, тӀаккха самадер ду адам кху дуьнен чохь хилла йолу муьлхха хало цхьанна меха ца хилли, цигахь йолчу халонна ша хьалхавалар и диллича-м хӀетте. Цундела муъмин стаг, шена дика лиъна волу стаг Аллаха кху дуьнен чохь цуьнан Ӏазап сихдой, баланаш тӀетуьйсу цуьнан бес-бесара. Ткъа шена вон лиъначунна иза шен къанехь Ӏад вуьту-кх, цунна цхьа а бала тӀе ца тосу хьуна, и цхьанна кепара зе ца зуьй хьуна, иза ша ма-варра, и шен къинош тӀера цхьа а хӀума цунна эш ца хилийта, и шен ма-дарра шен къиношцани шена дуьхьал кхетийтархьама Ӏад вуьту Аллаха. Ткъа иштта диканна дара-кх и бала мел боккха хиллехь а, со Сибрех дигара бохуш, вайн нахана тӀеӀоттабелла болу бала, иза буста а лур боцуш боккха хиллехь а, иза вайна массарна девзаш, хӀоранна чохь хезна баккхийчаьргара дерг ду. Амма и бала вайна вон ца хилла-кх иза. Делера вайна диканна, вайна дика лиъна Аллахера. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-аллара: «إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم». Аллахьан цхьа нах дукха безча, Аллахь хӀун до царна? Дуьненан бахам, машенаш, дуьненан паччахьий хӀиттабо уьш, и дерриге ца до. Мелхо а ابتلاهم, зоь уьш Аллахь. Зоь уьш Аллахьа шена цхьа дика ма лиънехь цхьа нахах. «فمن رضي فله الرضا». Ткъа реза хиллачунна ша зийний хууш, ша зуьйш вуй хууш, цу шен зеран реза хиллачунна «فله الرضا», цунна ду-кх шегара реза хилар, ша реза хилар. «ومن سخط فله السخط». Ткъа реза воцуш, ша тӀетесна болчу баланах оьгӀаз яхилчунна, цуьнан ю хьуна шегара оьгӀазло, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахьера. Иштта Аллахьера диканна ду вайна иза шеко йоцуш вай къоман тӀеӀоттаделларг. Ткъа вай дуьстича иза вай нах къиношах гена болуш, Далла гергара болуш, даржехь сов баха, цуьнан зийна бара техьа вай нах, я дара техьа иза вай къинош бахьанехь? Вай къинош бахьанехьа, и цу къиношца вай шена дуьхьал кхета а ца лиъна вай нах, шена дукха безарна, царна Ӏазап эхартахь ца далархьама, уьш муъмин нах хиларна, уьш эхартахь долчу Ӏазапе уьш ца кхачийтархьама кху дуьнен чохь царна сиха тӀехдала лиъна Аллахь. Иштта и къиной бахьана дара техьа аьлла вай дуьстича, иза нехан адамийн хиллачу хьоле хьаьжжина дуьсташ ду. Ткъа цу хьоле хьаьжжина вай дуьстича, вайн шеко йоцуш, билгалдолуш дерг ду, иза вай къиной бахьанехьа Аллахь вайна тӀетесна Ӏазап хилар. Вай нехан къиной бахьанехь Аллахьера Ӏазап и хилар, амма вайна диканна дара-кх иза. Царна, цу вай дайша-наноша лайнарг царна диканна дара-кх иза. Цу шайн къинойх эхартахь царна ца бархьама и бекхам дуьнен чохь, царна бекхам бан леррина Аллахь, дуьнен чохь царна уьш цу шайн къинойх цӀанбан, эхартахь царна, эхартахь долчух уьш хьалха бахархьама, иштта вайна диканна дара-кх иза шеко а йоцуш. Ткъа вай къинойх дара иза бохуш дерг. Хало хир ду, нахана цхьа дукхахьолахь деша а ца хуьлу, цу тайпа дерг бехке бар. Адам а цу хӀуманца бехке дар. Ша дерриге а цхьа дика агӀор дуста лаьа. Вуьшта аьлча, Вай марзделла а ду массо а хӀума цхьа дикачу агӀор и дӀанисдо гӀертар. Дикачу агӀор хӀума дӀанисдар-м дика ду, делахь а гӀалатло йолчехь, и гӀалатло адаман йовзуш ца хилча, йовзуьйтуш ца хилча, тӀаккха адам цу шен гӀалатлонехь нис ца ло. Иза цу шен гӀалатлонера хьал ца долу и адам. Цундела довза дезаш ду адаман, къоман, иза гӀалатлонех дарий, къинойх дарий, цу къинойх хуьлуш болу бекхамаш буй иштта. И къинош а, и гӀалатлонаш а ишттанехь тӀехйовлуш яций. Церах я дуьненахь, дуьненахь ца Ӏовшахь, эхартахь Ӏевшина Ӏазап Ӏовша дезаш дуй, цунах кхета дезаш ду адам, кхето дезаш ду ма-дарра аьлча. Ткъа даиманна а адам хьеста а хьоьжуш дика агӀор тида а туьдуш, хьо дика саг хиларна Дала зуьйш ву хьо баьхча, цунах адам нисдала ца кхета. Ахь дерг ма-дарра билгалдича кхетча а доккха хӀума а долуш дара. Ткъа цхьанний олийла яц вай я дика нах хиларна Дала зийна вай, хӀунда аьлча маьждигашкахь вай лелла долу хьал а цхьаьна. Цу и маьждигаш дӀадаьхначу хенахь, нахера, церах клубаш йина, кхерг йина, хьал дӀахӀоьттинчу хенахь а, нахана цу маьждиган ца хилла болу бала и ду чӀогӀа тамашийна дерг. Нехан цу хӀуманца дуккха а нехан ца кхаьчна болу бала. И бала ца кхачар бохург муха ду? Кегийрхошна дика ду, дуьйцур ду вай я, тода, нисда, хьовсур ду вай я. Адам ца хилла, адаманна тешам ца хилла, адаманна кхерамаллехь хилла, маьждиг дийца, ламаз дийца, кой хӀума бе ламаз дан йиш йоцуш хьал дара бохуш дерш-м дуьйцур ду вай. Делахь шен чуьра доьзалхочун довзийта йиш ма хиллий. Маьждиге гӀо бохуш ца довзийтахь иза, хьо клуб аьлла хьо воьдуш йолу меттиг а, и маьждиг хилла, Делан цӀе хилла меттиг ю. ХӀокху чу ма гӀо. Хьо клубе хьо Ӏеса вала лууш валахь, Далла хьайн ма луъу Ӏеса волийла, хьайн луъург леладойла ахь ца хуьлий даьллачу масала. Делахь цхьана кхечу хьанна лаха и меттиг. Делан хӀусам чу гӀой я, Делан хӀусамах клуб йинчу метте ма гӀо маьждиг чу. Аьлла, бала кхача ца безара баккхийчеран. Дайша-наноший, и бала ца кхаьчна. ХӀунда аьлча ас хьалха цхьана кхечу къамелехь билгалдинера цу хьокъехь шех лаьцна къамел. Цхьа дийцар цу хьокъехь, цхьа воккхачу цхьана саг чу а вахана нахана, я клубехь болчу нахана и билгалдаьккхича, хӀокху Ахьмада дийцина а дара суна иза. Иза цу чохь болчу кегийрхошна, цу чохь болчу кегийрхошна и маьждиг дуй хууш ца хилла-кх. Уьш клубе бахар, цара ламаз ца дар, аша тамашийна дац, амма шаьш чу дахана долу клуб и маьждиг хилла дуй цу кегийрхошна хаийта, дай-наной мичахь хилла церан? Баккхийнаш мичахь хилла? Да-нана дика ду, ца кхеташ ду, бала болуш дац. Ва дин юрт яц цигахь ехаш. Дин юртахь вала ца веза цхьа хьикмате верг, цхьа бала кхочуш верг, цхьа воккханиг хьекъале верг. Ца хилла-кх и бала. Вайн мел къаьхьа далахь а, и хьал хилла вай Делан динаца дерг а чӀогӀа генахь хилла вай хьал. ТӀаккха вай ца зийча ца довлуш дара. Цул а боьха ирча дара, кхин а боьха ирча дара вай къомехь хилла долу боьха къа, цу гӀазкхишан, цу керстан хьалха а девлла, царна хьалхара синош луш, арадевлла вай тӀом беш дахана хилла долу къам. Эр ду вай цу юкъахь ца лууш нуьцкъала бигна а бара, хӀинца а бу эр ду вай уьш-м. Амма лаа лууш, бахар совнаха, цуьнах хӀинца дозалш деш, и мидалш хӀинца нехан хӀусамашкахь ма ю. ХӀара мидалш хӀусамехь латто хьакъ дац, хӀара мидал хӀусамехь лаьтташ Делан оьгӀазло тӀейоссу там бу суна аьлла, и мидал дӀакхоьссина стаг вевзий цхьаннена а. Амма цуьнах дозалла деш берш-м бевза вайн массарна а. И мидалш хьала а оьхкина, со хӀокху тӀамехь хилла ву бохуш, церах дозаллаш деш бу вай баккхийнаш хӀинца а. ТӀаккха цу керстан, оцу керстан, и вай къам махках даьккхина долу керста вуй, цара баркалла олуш, цара тӀаккха баркалла олуша вай махках дехира. Вай къам, вай кегийрхой, бахана цу керстан хьалхара шайн синош луш болуш Делан дуьхьа дала дезаш долу синоша, цу керстан хьалхара, Россиян хьалхара, гӀазкхишан хьалхара синош луш долуша, церан цӀахь болу дай-наной уьш махках бехира. ТӀаккха эр ду вай, туьдур ду вай, тидало вай, мел чӀогӀа дуьстича а тида йиш юй вай иза? Вай чӀогӀа дика нах хилла, Дала тӀедоссийна дара иза. Ала йиш юй вай? Цкъа а харцонца ала хӀума ю, кхечу агӀора ма алур дац иза. Харцонца пуьчча буьттуш нах Ӏехо, иштта вай кхечу хӀуманаш тӀехь Ӏехош ма-хиллара, вай марзделла ма-хиллара, иштта вовшийн Ӏехадан. Иштта Ӏехо олуш дала хӀума эр ду вай, иштта чӀогӀа вай дика нах долуш, эвлаяаш долуш, Дала зийна вай аьлла. Амма бакъдерг вай билгалдаккха лууш, хӀунда аьлча и адам кхеторхьама, юха и гӀалатло ца хилийтархьама, адам самадаккхархьама вай билгалдоккхуш делахь, тӀаккха бакъдерг ду-кх цигахь билгалдаккха дезаш дерг. И бакъдерг хӀокху кепара бен кхечу кепара даккха йиш-м яц цхьанний де. Даккха лур-м дац иза. Муьлхачу хӀуманца доккхур ду хьан, маьждигаца хила долу хьал, гергарло хӀоккхул хилча, цу керстаца хила долу хьал, царна хьалхара синош луш хила хилча, муьлхачу агӀор эр ду, дика нах хила, Делан эвлаяаш хила зийна вай, муха эр ду вай? Ала йиш яц. Амма иза-м хилларг, лелларг дӀадаьллера. ДӀадитахь муха далахь а, дӀа кега ца деш. ДӀадитахь эр дара вай иза, вайна юххенна а оьшуш дацахьара иза. Вайна юха а карладаккха оьшуш дацахьара иза. Юха а карладуьйш цу тайпа дерг лелаш оьшуш дацахьара. Ас хӀинца цу хьокъехь тохка къамел дечу хенахь, и оьшуш хилар тӀекхаьчна а дацара, амма хӀинца тӀекхаьчна лаьтташ ду-кх иза. ХӀинца тӀекхаьчна лаьтташ ду-кх иза. ТӀекхаьчна лаьтташ муха ду? Цу хенахь ма-хиллара, хӀинца а ду вай къам юханехьа, цу керстан хьалхара синош луш Ӏаш. Лууш берш, ца лууш берш, ца лууш берш хир буй кхета вай, делахь а дуккха а лууш, шаьш баха гӀерташ дерш. Дуй, девзаш ду-кх вайн цхьаммо инкарло йийр йоцуш, цхьаммо инкарло ян йиш йоцуш. ТӀаккха хьал хийцаделлий вай, ца делла. Хьал ца хийцаделлехь, АллахӀера вайна тӀедогӀург а дац шуна хийцалур долуш. Вай хьал хийцадаллалц. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху АллахӀ. Шуна тӀера хьал ша хуьйцур долуш вац шуна. Эррина ду шуна, хуьйцур дац шуна ша. Шу шаьш ца хийцадаллалц, боху АллахӀ вайга. Ткъа вай хийцаделлий, цхьа хӀума-м ца хийцаделла. Хьалха ма-хиллара, цу керстан хьалхара синош луш ду вай къам хӀинца а. Хьалха ма-хиллара дацахь, цу маьждигаца долу гергарло чӀогӀа тесна ду вай хӀинца а. Маьждиг чу ваха, рузба дан мегий бохуш. Ойла е, рузба дан мегий бохуш долу хеттарш вайн юкъахь хилча, ойла ца йо ахь вай мел гена девлла цу маьждига бохуш долчу хӀуманца. Маьждиг чохь ийманца, оццул ийман дац бохуш долу зурмаца, рузбане ца воьдуш верг, ламазе ца воьдуш верг-м ша хьал дара. Уьш нисбан, уьш кхето, цаьрга цхьа дийца агӀо хилар, хила а тӀаккха уьш кӀезга а хилар. Амма хӀинца хӀоттийна лаьтташ долу хьал адаме и ийман агӀо хьаэцо везаш вац хьан, ахь цуьнан далил дало дезаш ду-кх, рузбане ван везаш ву хьуна хьо аьлла. Маьждиге ламазе ван везаш ву хьуна хьо аьлла. Ахь цхьа далил далийча, цара хьуна дуьхьал 10 далил далош, уьш бу-кх хьуна дуьхьал чӀагӀбелла Ӏаш, вац ван везаш. Вац, дац рузба дан дезаш. Дац цхьа ламаз маьждигехь дан дезаш. Рузба тӀера даьлла, керла дин деана, бохург санна, Ӏаш ду-кх къам. Хьийзош долу бахьанаш цигахь хӀун а далахь а, маьждигах гергарло иштта ду-кх вай. ТӀаккха вайгара хӀинца маьждиг дӀадаьккхичи, цецвала хӀума дуй? АллахӀа-м даха ма дехира вайгара, коронавирус аьлла, бахьана хьовзийна, дин дуьнен тӀехь дӀадаьккхира адамегара шен хӀусамаш. Ца яьхнера Ӏеса йолу меттигаш. Ас цхьана кӀеззиг ханнан яьхнехь, цхьа кеп хӀоттош. КхидӀа ца яьхнера Ӏеса меттигаш. Туьканаш, автобусаш, кхидӀа нах гуллуш йолу аьрмиш йолу меттигаш ца яьхнера дӀа, маьждигаш даьхнера шуна дӀа. ХьаьжцӀа а цхьаьна цу юкъахь долуш. А хӀунда даьккхинера? Вай дика нах хиллий? ХӀан-хӀа. Цу маьждигаца долу вай гергарло иштта хилар бахьана долуш. Цу маьждигаца вай гергарло дукха генахь хилар бахьана долуш. Цу маьждигаца вай марзо ца хилар бахьана долуша, шу хьакъ дац сан маьждиган, сан хӀусаме дахка. ДӀадуьло аьлла, АллахӀа лаьхкинера вай. Амма и лахкара жима самабовлий хӀорш аьлла, АллахӀа кӀеззиг лаьхкинера вай. Делахь и кхин сов лахкар цунах муха хир ду, кхин сов лахкар цунах хир дуй, иза а ца хаьа вайна. Цундела цу тайпа долчу хьолан вай хьал хийцаделла дац шуна. Вай хьал телханехь талхар бен хийцаделла дац. Сибрех дигали вайгахь хилла долу, и тамашийна хилла долу къинош, ас къиношкахь дехаш ду вай. Цу керстан хьалхара синош даларца, цу маьждигаца вай доцу гергарлонца. Амма хӀинца а цуьнан царний и хьал хийцаделла дацахь, цу хьоле, цу хенахь хилла долчу хьоле, тахана долчу хьоле дустахь, тӀаккха АллахӀ бохучуьнга ойла е ахь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀ хьал хуьйцуш вац шуна, шу хьал хийцадаллалц. ТӀаккха вай хьал хийца ца делли гуш ду вайна, вай хийца ца делли гуш ду вайна, ткъа вайна тӀера хьал хийцаделли аьлча, ахь дика ойла йехьа хийцаделли алий. Ахь эр ду, Сибрехахь дац вай аьлла. Муха дац? Сибрехахь цу Сибири-м ца дигна вай, кхечхьана-м ду вай. Европа, Турци, кхидӀа мел болу махкаш дуза а дуьзина Ӏаш дац вай къам хӀинца. ХӀун башхалла ю иза, Сибри яц иза? ХӀун башхалла ю цигахь? Догахь хало алсам хилла хир ю, хӀокхахь ца хилла кхин кӀезиг. Масане хезна хьуна Европе дехьа бовлуш хи чу бахана, ва хьун чохь мацалла, шелонна белла нах, бераш, шайн ненца делла бераш, деца, даьца, ненца делла бераш. Масане хезна хьуна цу тайпа дерш? Дукха ду цу тайпа дерш, инзаре дукха. Хьалха хилларг дара-кх иштта, делахь хьалха кхин а алсам, цхьана метта дерриге къам вовшах а тоьхна хиллера иза, а хӀинца цхьацца воккхуш. ХӀинца итт-итт воккхуш, ара воккхуш, иза Сибри ю вайна тӀехӀоьттина лаьтташ дерг. ХӀунда вай хьал хийцаделла дац. Вай хьал лернаш ду. Хьалха санна, цу керстан, цу къаьсттина нийса цу гӀазкхашна хьалхара, хьалха санна тӀом беш ду вай къам. Хьалха санна хиллачул жима волий делахь, кхин башхалла йоцуш, маьждигаца долу гергарло а ду вай. Цундела АллахӀа вайна тӀехь долу хьал а ду-кх ша ма-дарра латтош. Хьал хийцадала лууш верг, цо сагатдан дезаш дерг, ша хийцавалар ду, ша нисвалар ду, Дала бохучун тӀехь ша чӀагӀвалар ду. АллахӀа нисдойла вай, АллахӀа лардойла вай цу тайпа долчу Ӏазапах, долчу Ӏазапах, вайна тӀехь лаьтташ йолчу сийсазлонах хьалха а дохийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дела реза хила, Аслан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, дика элий ахь, хаза вистхилий. ТӀаккха аьлла долу цхьаьна дашна тӀетухур дара ас. ХӀара тарихехь эгна долу гӀалаташ, ледарлонаш, уьш йицйина, къайла а яьхна, дӀаяхар, тӀаккха муьлхха а къомо шен тарих шега кечъеллучу агӀор кечйина, хазйина йийцар тӀекхуьуш долу чкъор, иштта хаза тарих тӀехь цо кхиор, иза зулам ду, олий дуьйцу-кх тарих Ӏилманчаш. ХӀунда аьлча цхьана хенахь эгна долу гӀалаташ, йиллина йолу ледарлонаш хьуна евзаш ца хилча, ахь уьш йицйича, и ледарлонаш, и гӀалаташ юха а эгар ду хьоьга. ТӀаккха и гӀалаташ бахьанехь хьуна цу хенахь тӀеэгна хилла долу баланаш, тӀаккха и гӀалаташ бахьанехь ахь лайна йолу халонаш юха а ловр ю ахь. Цундела и тарих пайденна яц хьуна, цу тарихера къаьхьа дерг, мерза дерг цхьатерра ахь Ӏамош хилчий бен, хьоьхуш хилчий бен, тӀаккха тӀехь тӀекхуьуш долу чкъуран гӀалаташ юккъера дӀа а даьхна, тӀаккха сакхташ юккъера дӀа а даьхна, хазйина, кечйина ахь тарих хьехахь, цу тӀекхуьуш долу чкъуран ямарт верг, царна зулам динарг ву-кх хьо. ТӀаккха цундела чӀогӀа коьрта ду эгна долу гӀалаташ довзар. Юххехула и гӀалаташ ца эгийтархьама, цу кепара ледарлонаш ца йовлийтархьама, тӀаккха цул сов цу кепара гӀалаташ, ледарлонаш евлча, церан тӀаьхьалонаш муха хилла хаархьама а. Ахь тарих ешарца, хьайн кханийн йовзарца, хьайн хилларг хьуна довзарца, хьайн кханийн йоьшуш ма вай хьо. Цундела и чӀогӀа коьрта ду и гӀалат дерг, дика дерг, нийса дерг, харц дерг дерриге довзар, тӀаккха и ша ма-ярра тӀекхуьуш долу чкъуран и тарих ша ма-ярра йовзийтар. Иза дика агӀо яра билгалйина. Мегар ду, Ӏали, хезехь вуй хьо? Рамадан, хьо вуй хезехь? ХӀаъ. Вистхила тӀаккха, Рамадан. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Массо а марша вогӀийла, вай вовшах кхетар АллахӀ Дала пайдане дойла. Вай къоман къаьсттина. ТӀаккха уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг, вай мостагӀа мила ву, вай ваша мила ву. Иза ниӀмат ду аьлла хеташ ду-кх вай. Бусалба стагана шен мостагӀа мила ву хаар. ТӀаккха вежарша ма-аллара, и бехке дан гӀерташ ягӀо яц, Дала лардойла вай цунах. Делахь иштта хила а хилла, цхьа Ӏесалла хила а хилла, цул тӀаьхьа оцу Ӏесаллин бекхам беш, зуьйш, къинойх цӀанлуш, иштта хиларе сатуьйсуш ду-кх вай. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаге цхьа а бала, гӀайгӀа, уллерниг валар, сингаттам, цхьа зе, цхьа а хӀума кхочур ма дац, цул сов Ӏотталуш долу кӀохцалг цхьаьна хир ма дац иза, АллахӀа цунна къиношна гечдиний бен. ХӀара де вай къоман тезета де ду, дукха адам делла. Дала гечдойла царна массарна а, Дала ялсаманица бекхам бойла царна массарна а. Вай ма-аллара, уггар хьалха шен мостагӀа мила ву хаар иза, и хууш верг ниӀматехь ву-кх иза. ТӀаккха Сталинс диний, Сталинний, Будановий олий, иштта хуьлу-кх дуьйцучу хенахь. Вайна хаа дезаш дерг, и ша волу гӀазкхи ву-кх, Сталин ву иза, Буданов ву иза. Ша берш бу-кх уьш. ТӀаккха оцу Сталинан, Буданован юккъе хӀиттина мел лаьтташ берш уьш а вай мостагӀий бу. Дала декъал бойла уьш, тӀаккха хӀоранна а хезна хир ду-кх вай цӀера дахар чуьра баккхийчара дуьйцуш. Кхин хӀумма дацахь, шайн эхь бехк ларйина цара, шайн мотт ларбина цара, оццул халонехь шаьш доллушехь. Мел хала хила йиш йолуш долу дерриг а хала хӀума, хало а, къахьал а, и къемат де бохуш дуьйцу-кх баккхийчара. ХӀинца а доьзткъа шо кхаьчна йолу вай денана. Йоьлхуш бен ца дийцало-кх цуьнга иза. Мел хан яьлла цул тӀаьхьа. 1933-гӀа шер ю иза, цӀера догӀучу хенахь, 11 шо хилла цунна. ХӀинца а тахана а и дуьйцуша, бӀаьрг хиш оьхуш дуьйцу, дийцар ца луш. Оццала боккха бала Ӏуьйшина-кх царна. ТӀаккха хӀоранна хеза хир ду-кх иза, хӀинца вай цхьа жима со вахлахь, сацавора аша. Вай денанас дуьйцу-кх иза, ша дӀадохадалле, хӀоранна а чу хаийна. И гӀазкхи хилла-кх, и Делан мостагӀий, хӀоранна чу хаийна, цӀера дахале. ТӀаккха цул хьалха а, цул тӀаьхьа а ламаз дан йиш йоцуш хан еана, Къуръан гайта йиш йоцуш хан еана, марха кхаба йиш йоцуш хан еана, иштта хьийзадина-кх цара вай даима а, гуттара а. ТӀаккха Сталин волуш хан хилла, Сталин воцуш хан а хилла. И церан цӀераш хийцаяларх, церан ойланаш хийцалуш яц. ТӀаккха вай денанас дуьйцу-кх, цӀера догӀучу хенахь 11 шо дара шен. Шен да цомгуш хилла, могуш воцуш хилла, ша шен наний, Халипат ю-кх цуьнан ненан цӀе, шайн уьстагӀий дажо, ойла йистехь дара шаьш уьстагӀий дажош. ТӀаккха уьстагӀий дажош долуша, и яккхий машинаш дӀайоьлхуш гира шайна боху. Уьш гинчу хенахьа, шен ненан чӀогӀа са хьуьйзура боху тӀаккха тхан денена. Ваша хилла-кх цу хенахь 2 шо долуш жима, цул жима, цунна йиша а ю, цул жима 2 шо долуш ваша а хилла цунна. ТӀаккха нана шен оцу берана сагатдош, цо уллехь жа дажош волу суьйлий вара боху шена уллехь жа дажош. Цунна тӀе а яхана, шен нанас чӀогӀа дехар дира боху цунна, жайна шайн бӀаьрг тохахьара, 100 уьстагӀ бара шайн бохуш дуьйцу цо шен дедех бисина. Шен деде, шен дай бен кхин доьзал вацара боху цунна. Деррига а шен дена дисина дара, 100 уьстагӀ бара уьш боху цо. Уьш дажочу хенахь суьйличо цхьанна кепара реза ца хилара, хьожур вац ша. ТӀаккха шен нанас шега элира боху, и ша уьстагӀий а дитина, вай шиъ цӀа йодахь, хьан да реза хир вац шена, цундела хьо сиха цӀа а гӀой, хӀун ду а хьажий, хьайола аьлла ша, новкъа яьккхира боху цо. Новкъа яьккхина дӀайоьдуш юрт чу кхаьчча ша, дерриг адам маьхьарш хьерий дара боху цо, новкъа охьакхиссина хӀумаш, гӀазкхий, и тоьпаш дӀай-схьай хьежеш, хьерий дара боху чӀогӀа адам. И шайн хьаоьцуш йолу хӀума арабевлла, и охьакхуьссича шен тӀаккха каравеаниг шайн машина тӀе хьалавоккхуш, ша хьовзайора боху цу тӀе хьалаьккха, мохь хьоькхий, йоьлхуш. мохь хьоькхий йо дара ша бохуш дуьйцу цо. Идан и мачаш ло долуш, тӀадаийна уьш шен кара хьа а эцна, когаш берзан уьдуш, цхьана тӀе Ӏотталуш, и хьалаяккхош, вукхана тӀе Ӏотталуш, хьалаяккхош, уьдуш. Иштта кхочуш шен цӀа кхечара ша. ЦӀа кхаьчча, ков диллина дара, цу чоь яла гӀоьртича, гӀазкхи бара боху уьйтӀахь. Ара а ваьлла, цхьана салтичо ара а ваьлла. ГӀазкхи мотт ца хаьара шен боху, ну, цо ишарш еш и дуьйцучу хенахь, кхета ша боху цо. Иштта жимниг а лагах пӀелг хьокхуш вийна шаьш хьа. Иштта воккханиг а ламазан ши куьг ойбуш, иштта ламаз деш верг урс хьаькхна вийна шаьш. Иштта дӀагӀо аьлла дӀахьажийра ша боху. ТӀаккха маьждиг агӀор дара боху цо, дӀакхаьчча, оцу маьждигехь инзаре хӀума дара боху цо, берийн, зударийн маьхьарш маьждиг чу боьттина, иштта и колхозаш гондахьа йолу, юьзна яра боху цо адамах. ТӀаккха шен да, шен йиша, ваша, шен денани, царна тӀекхечара ша, цу тӀекхаьччу хенахь, шен дега элара ша боху. Шен нана цига жа тӀехь йиса аьлла, ша хӀун ду хьажа цӀа яийтинера аьлла. ТӀаккха шен да цу хенахь чӀогӀа таро йолуш вара боху цо, шен дех дисина, шен ден дех дисина дехни. Хьаькамаш тӀе а оьхуш дукха чӀогӀа, ахча делча, дукхане тӀе а гӀар, дукха ахча луш дара цо, реза ца хилар хьа ца ялийтара боху цунна. Дегги тӀаккха кхин хӀора юьртахь хилла-кх иза, хӀора юьртахь лелийна цара, дӀо Хьайбахах чу а лаьхкина, Жасан чу а лаьхкина, цӀе а тасийна, цу чуьра кӀелхьарвала гӀоьртинчунна тӀе топ а тухуш. Иштта тӀаккха Мартан тӀехь больница чуьра лела ца луш берш уьйтӀа а баьхна, ор даьккхина, дийна боллушехь цу чу а кхиссина, тӀе латта хьаькхна байара. Иштта хӀора юьртахь лелийна цара и харцонаш. Цул тӀаьхьа и нана шайн йиса а юьсуш са, цӀерпоштан вагонаш тӀе хьала а даьхна, цхьа новкъа дегӀара ша тӀап олий юзар боху вагон, чӀогӀа юзар иза. ТӀаккха чу хьоькхуш мох, хьайбанаш лелош вагонаш хилла-кх уьш. Чу хьоькхуш моххий, тӀаккха и маьхьарший, дегги хӀума долуш иштта. И къаьхьа некъ бира шаьш шин кӀирнах сов, тӀаккха веллиг а тӀера чу ластавора боху, вуй шуна юккъахь олий, дуьххьара ву аьлла, олуш хилла, тӀаккха дӀавуллийтар ву моьттуш. ТӀаккха тӀе чу кхисса буьйлабелла, чу кхисса буьйлабеллачу хьакхара къайла хьуш, дӀалачкъош, иштта хӀума лелийна. И егги хало шаьш цу тӀехь дӀахьушшехь шайн эхь-бехк лардеш. Шен ламазан гӀуллакх хилча а, эбийна чу боьхкина ма хиллий уьш, и шайн сий, и шайн эхь-бехк лардеш, и кийрош лелха а лелхаш. Оццул чӀогӀа сий, шайн эхь-бехк, шайн мотт а, и дегги лардина-кх цара. Тахана вай ца дало-кх и хӀума. Ткъа иштта дӀабоьлхуш болу шен жимо вашо олар боху цо, кора, цхьа жима кор кусок яр боху, эцаш ара хьажийта ша мамига олий. Мама гур яра шена, ара хьажийта ша олар боху. Оццул аьлча, хьагал, мацал, шийло, и дегги хӀума лайна цара, кхерам, массо а хӀума. ТӀаккха дӀакхаьчча, охьакхиссина-кх уьш дӀа а бигина Казахстане. Уштобе олуш ю-кх, хӀинца а йолуш ю иза, чу яздича, чу хьакарайо-кх иза, Уштобе станци аьлча. Цига охьакхиссина, дӀайисса баржбина-кх цара уьш. Цхьацца хьаша, кхидӀа дӀакхаьчча цара мел хьаьгна хало, цхьа барц лоьхуш, тӀаккха дӀайийна хилла картокаш юкъара йисана, и хӀумаш хьалехьаеш, и дегги халонаш лайна-кх цара. Цул тӀаьхьа жим-жим тарлуш, дӀатарделира шаьш бохуш дуьйцу. И дегги хьа а дийцина, и дегги хӀума дийца а дийцина, шаьш мел лайна хало, мацал, хьагал, хӀума ца юуш, цхьа жима буьртиг карабеача, и барц, нуй тӀера, кегий буьртигаш ду-кх уьш, и буьртигаш лахьа а дой, уьш ахьа а охьий, цунах цхьа мижаг бан гӀерташ, и хӀумаш юуш, иштта хало лайна-кх цара. И дегги дийца а дийцина, оцу массо а хӀумал хала дара шена. Оцу массо а хӀуманал хала дара шена шен ненах ялар. Шен ненах ялар хала дара шена. Иштта ша верг а дӀакхаьчча, да доьзал, нана доьзал лоьхуш, доьзал шен нана, йиша, ваша иштта лоьхуш, беттанаш, шераш девлира. ТӀаккха шен да воьдура боху цо. Хьаькамаш тӀе а воьдуш, дӀай-схьай вала йиш ца хилла-кх, и ахча а луш, шен нана лоьхуш дукха хан яхьара боху цо, тӀаьххьара а, и шен нана елчиг тӀекхечара иза, бохуш дуьйцу цо. 25 дийнахь хӀума ца юуш, сагатдеш ша дӀаяхийтина йолу йоӀ хӀун хилла те бохуш. Цунна сагатдо, и дӀайоьллина нах дуьйцу цуьнга. ЧӀогӀа сагатдош, хӀума ца юуш, дог иккхина елла иза аьлла. Иштта дийцинера цара цунна тӀаккха. Цунна йисана йолу коча хӀума и хьаелча, цуьнан дас, Дела реза хуьлда шуна аьлла, сагӀина цунна йита а йитина, иштта хьан цӀа веанера. Иштта халонаш лайна-кх цара тӀаккха. Цо шен дийцаран цӀе ЖаӀун Жа, беран шен нана аьлла. Оцу ЖаӀуно цхьа дика дина хиллехь, цунна и 100 дика дисина хир дара, цунна и 100 жа оцу суьйличунна дисина хир дара. И дерриге жа цунна дисина хир дара, шен ду аьллачохь ваьллера иза, цуьнгара уьш дӀа а догӀур дацара. Амма хӀокхунна шен нана а хир яра. Иштта къаст бинера уьш. Доцца аьлча, массарна а иштта халонаш лайна, халонаш ган а гина, вай хӀара дийцар бахьана, хӀара хӀумаш диц ца дар, вай дийца дезаш хилар, и гӀазкхи даима а гуттара а вай мостагӀа хилар, и хӀоранна а даг чохь хила дезаш ду-кх иза. АллахӀ Дала декъал бойла оцу дийнахь дӀа мел ваьлларг. Дала гӀазотехь бойла уьш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Амин, амин, Рамазан. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. ХӀара де хьехочу хенахь цхьа къоман тӀебоьссина болу бала вай юккъера схьалаьцна хьехор, тӀаккха цу юккъера дуккха а нахана тӀеӀиттаелла йолу халонаш ша-ша йоккхуш хьехор чӀогӀа бес-бесара тӀеӀаткъам беш белхаш ду уьш. ТӀаккха и дийцарш дарвар, дийцар, лардар, иза вай кхетам кхиор болуш, тӀаккха вайга дуккха а хӀуманна тӀехь само юйтур йолуш дийцарш ду уьш. Вуьшта вай къам махках даьккхира, дуккха а хало лайра, бала а лайра аьлла, цхьа юккъера дуьйцуш хенахь хуьлуш болу тӀеӀаткъам а, делахь иштта цу лелла долчу цу дийнахь цхьа хӀоранна а шена-шена тӀеӀиттаелла долу и хӀуманаш къаьстина дийцар а йоккха башло ю-кх иза. ТӀаккха и санна долу дийцарш хаза нехан санна чӀогӀа тӀеӀаткъам бо, само йойту, дуккха а хӀума карлан доккху. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Султан, зӀене вуй хьо? Хезаш вуй хьо? Хезаш ву со, Ахьмад. Дош вуьйр ду-кх, Султан. Вежарий, шу шадерш марша догӀийла, АллахӀ реза хуьлийла. Бакъдерг дийцича, иштта долу де тӀедеъча, иштта долу дийцарш дийцуш хилчий, бакъдерг аьлча, дагана ла ца ло иштта хӀуманаш дуй. Делахь а, АллахӀ кхел ю-кх иза. Муха хилахь а, вайна тӀе лелла-кх иза. ТӀаккха суна цхьа деха дийцург дац аса. ХӀара де тезетан де дора, вай къоман ах совх дакъа оцу хенахь вайх дӀакъестина. Зударий, бераш, къеной, дуккха а нах цара хӀаллакбина, вуьшта байуш. Цу халлаца вай нах байуш хьабаьхкина бара и боьха хилла болу муьжгий. Цу хенахь вай къам хӀаллакдина, шайна долуш дерг вай къоманна тӀе цара дина де ду-кх хӀара. ТӀаккха кху денах яра вай дийцар бахьана, эггара хьалхарчу иза хӀун ду, Ӏадлана са хьохайра иза, кхунах вайна масал хилийта. Масала вайна хилийтар. ТӀаккха масала мича хӀуманна тӀе хилийта деза, масала дуккха а пайданаш, дуккха а масалш дан кху хӀуманах хьаэца. ТӀаккха яра тезетана де делахь а, цхьа а новкъа дац кхунах болуш болу пайда вай хьаэцар. Царах хӀара дан керист, гӀазкхий къаьстина, гӀазкхий муьжгий. Царах йогӀу-йогӀуш йолу боьха цӀе. хьаэцча, церах шайолу цӀе йогӀур яра. Ибн Надалан бохуш волу цхьана Ӏелам стаг ву, хьахбина-кх гӀазкхий. Хьалха, эзар шерашка хьалха хьахбина-кх уьш. Церан боьха, церан цӀена боцуш, боьха халкъ дуьнен тӀехь дан а дац аьлла. Уьш санна адамалла ца ховш, царна санна цӀано ца евзаш, экхарчий санна нах бу-кх уьш аьлла, иштта бийцина-кх уьш оцу сога. ТӀаккха вайна довза дезарг хӀун ду мостагӀчуьнан боьха, оцу керстачуьнан методиша, церан гӀиллакхаш, церан ойланаш, церан кхетамаша эзар шераш дӀадевлча а кхин хийцалуш ца хилар. Иза ду вайна хаа дезаш дерг. ВаллахӀи, цу хенахь хилла долуш долу хӀуманаш дийца мотт гӀорасиза ма болу сан, и хӀума дийца лург ма дац вайхара цхьанне а. Маттан могур ма дац цу хенахь хилла долуш долу шадолу хӀума хьахадан. ХӀунда аьлча адаманна дага а догӀур доцуш долу таӀзар цара текхина дена. Адаманна дага а богӀур боцуш бала цара хьегна дена. ТӀаккха ойла ейша, адам адаман муххале дацара иза. Экхарчашна юкъе, муьлххачарна, цаьрга хьекъал дац. Царна юкъе вовшийн хилуш болу къинхетам ца хиларх, оцу боьха хилла болу гӀазкхашка вай къомаца. Ненан кийрара, кийра хеда а беш, цу чуьра бераш ара а дохуш, цӀи чу и бераш а кхийсуш. Даьхний санна, даьхний а ца лоьладо иштта-м, оцу цӀерпошта чу а ховшийна, адам шоьле, мацалле, царна тӀе оттайна долуш долу хӀума, иза адамийн сифаташ хила йиш йолуш дац иза. ТӀаккха церан гӀиллакх хуьйцу ца делира-кх 100 шо герга хан дӀаяьлча, вайна дуьхьаралла шолгӀа тӀамехьа церан гӀиллакхаш вайна гира-кх. Церан гӀиллакхаша вайна гира-кх. Шой боьха, шой экхарчий гӀиллакхаш цара гучудекхар-кх. Цара дийна долу адам, цара хӀаллакдина долуш долу адама къаьхьадитар-кх. Цхьана вашо дийцар-кх соьга. Цу Сибире нах хьан юха бирзинчул тӀаьхьа 13 шо дӀадаьлча, цуллал чӀогӀа жимделлера боху вай къам, боьрша нах къебеллера боху, боьрша нах эшнера боху, боьрша нах белла дӀабевллера боху. Урс-Мартане хилла хӀума ду иза. Къам дала ца далийта, къам дала ца далийта, 15 я 16-чара берашка, 30-чара зударий маре бохуьйтуш. Иштта кхин а шерашкахь башхаллаш йолуш, марелаш лоьладан тӀедожийнера-кх вай къоман. Къам дала ца далийта. Къама окху дуьненан дара дӀа ца далийта. Цуллала, цуллала цу хьолана тӀекхочийна хилла-кх оцу наха вай къам. ТӀаккха цара бехк боцуш адам дера доккха хӀума деза. ТӀаккха оцу хӀуманно вайна гучудоккху, оцу керста нахана хьалха несал лоьладараха, оцу керстанехан гӀиллакхаш хийцалуш ца хилар. Царна хьалха несалла леладарх, церан гӀиллакхаш хийцалуш ца хилар. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна керста а, жуьгти а реза хир ма вац, церан динан хьо тӀаьхьаваллалц, боху. ТӀаьхьаваьлчий реза хир вац. Жхьале мах болуш хир вац хьо царна хьалха. Иза боьха керста ву иза. Цундела и пайда бан кхунах хьаэца. И керста, цуьнан лозунгаш, цуьнан шайна хӀаллакдан лайна долу къоман цара тӀе кхехкаш йолу харц цӀенаш хӀинца а хуьйцаелла яц. Цара цу хенахь лозунг кхуьйлура вайна: немцой тӀелаьцна царна гӀо дина аьлла. Иза ярлыкъ бан эцара. Цхьа къам хӀаллакдан тӀетохкуш цӀераш ю цара. ХӀинца а хуьйцаелла яц. ХӀинца вай террористаш дира цара. ХӀинца вай боьха нах дира цара. ХӀинца вай дуьнен тӀе уггара боьха нах дира цара. Иза церан гӀиллакх хийца ца далар ду. ТӀаккха со теца волу-кх, яра Ӏаьржа де, яра Ӏаьржа де-м цхьаъ хилла а ца Ӏа, яра Ӏаьржа денош-м дагар ца долуш ду вай къоман историяхь. Оцу Нохчийчуьра-м и цӀий охьадогӀучуьра сеца а дац. И цӀий-м хи санна готтур шо шаре мел долу охьадеана ду. ТӀаккха иза дойла ховшехь, шайн мостагӀий шайн ваше ца вовзар ду-кх доккха хӀума. Оццул хьан ден, хьан ден ден, боккхий, бераш, зударий, кху дуьненан дага а догӀур доцуш долу Ӏазапаца байъина болуш болу нах а, царах вежарий бар ду-кх доккха хӀума. Уьш вежарий бар-м ца хаьа суна. Уьш кху дуьненан тӀехь иштта болу нах бу аьлчий, дог кхехка дезаш, хьал хила дезаш вара-кх и санна волуш волу стаг. Муххалехьа уьш динехь баьхкича, элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, муха а шен деваша вийна волуш волу. И саг динехь веача, цуьнга дӀаверта ца лайра цунна. Шен ден байъина волуш волу, байъина болуш болу и гӀазкхий динехь баьхкича, цуьнан лодуш долуш долу кийрара дог саца ца дезара-кх. Амма церах вежарий бина тахана. Ӏадаланас ма-аллара, царна хьалхара муххалехьа цу мостагӀах леташ бу. Селхана хьан да, хьан ден да, хьан берриг дей байъина волуш волу гӀазкхий вай иза. Хьажал хьо. Кешнашкахула вола а лой, хьажал хьо. Оцу чуьрташ тӀехь хьуна кӀезиг карор бу-кх хьуна стаг 70-80 шаре ваьлла. Цуьнан хӀун маьӀна ду? Цуьнан маьӀна ду, цуьнан маьӀна ду цара вай готтура хӀаллакдеш хилар. Цуьнан маьӀна ду вай цара готтура хӀаллакдеш хилар. Да виссакх цуьнан, оцу шайн ден чуьртих эхь ца хета те оцу нахана? Шайн ден чуьртих эхь ца хета те оцу нахана? ВаллахӀи, со цец волу-кх, хӀара Ӏаьржа денош дагабогӀуш болу нах а, оцу боьха, оцу хьакхе сифате болуш болу нехан мотт бага бийцарца самукъадолуш болу нахах цецволу-кх со. Валлахи, со цецволу-кх оцу хьакхе сифате болуш болу оцу нехан гӀиллакхаш лоьладан гӀерташ болу нахах. Валлахи, со цецволу-кх оцу боьха хьакхе сифате болуш болу нехан байракхаш хьалаийбеш болу нахах цецволу-кх со. Валлахи, со цецволу-кх цу нехан дегнаш муха лов те и хӀума? И дегнаш цу кийра даа дац те церан? Тахана окху интернет чу гӀол хьахазан ду-кх. Нохчийн мотт ишколашкахь ма Ӏамабайта хьара аша аьлла. И кадийна боху нах, нохчий бу боху нах. Жаловаться дина аьлла хьадеана-кх. Да висийла-кх, да висийла-кх, хӀу даьӀахках, хӀу жижигах, хӀу дегнаш кийра долуш кхоьллина ду те шу? Шу кийра хӀу дегнаш лаьтта, хьажа лаар-кх суна. Шу муьлха нохчий хьадевлла ду те, хьажа лаар-кх суна. Оццул яхь йоцуш, оццул эхь доцуш, оццул шен истори, шайн байина болу де бицбина, Ӏенийна долу цӀий дицдина, хьегна болуш болу бала бицбина, и хӀума олуш волу стаг. И хӀума кхин гена хилла хӀума а дац иза. 70, 90 шо дӀа ца даьлла и хӀума хилла. ТӀаккха оцу наха оццул шошта хало тӀееача ца дитинера шайн дин. Оццул бала тӀебеача ца дитинера шайн гӀиллакх, оьзда, яхь-юьхь. Вайна тӀедеана хӀинца хӀума а ма дац. Вайна дуьхка иза. Цхьа мискъала зарра дуьненах. Оцу нехан тӀаьхьенахара ма бара вай. Оцу нехан гӀиллакхех, церан къонахаллех цецдийлаш ма дара вай, вайна хӀун хилла те? Вайна хӀунда вицвелла те мостагӀа мила ву? Вайна хӀунда вицвелла те вай дайина, вай дай байина, вай цӀоьла чу керчийна мостагӀа мила ву? Вай бала хӀунда ца кхочу те? Къематачу дийнахь оцу нехан бӀаьр муха хьовса беза те вай? ХӀун ала деза те вай оцу нахага? Ала хӀумма а карор дуй те вай? Бехказло карор юй те вай? Ям яц. Оццул оьсал бевлла. Окху дуьненан вехина хӀун до? Кхин дӀахьедар дац аса. Лекха сийлахь волу АллахӀо гечдойла цига мел кхелхина болуш болу нахана. АллахӀо шен къинхетам бойла церах. АллахӀо ялсаманин хьеший бойла цунах. Цхьа тӀаьххьала, цхьа ши-кхо дош тӀетухур ду ас. Цхьана студенто со цхьана вовшах кхетта а долуш, со юьхьандар гина, цо боху соьга: «Хьо русий ву?» — боху цо. «Хьо гӀазкхий ву?» — боху цо. Иза кхузахьа къаьмнаш къаста ца хууш волу юьхь сибатаца нах волуш ду. Со чӀогӀа эгӀазго хан цунна, ас боху, Далла ларвойла, со церах хилла вац со. Со нохчи ву боху ас. Цул тӀаьхьа цхьа цунна дийца дӀаволавелла иза. ТӀаккха аса цунна довзуьйтуша вай къоман тӀебеана бала а охьабийца цунна. Вай къам хӀаллакдар, гӀазкхий мила ву, мостагӀа мила ву. Вайна цара тӀеӀоттийна долу таӀзар дӀадийцича цецваьлла латтависса иза. Цецваьлла латтависса иза. ТӀаккха цо аьлла долуш долу цул тӀаьхьа цхьа дешнаша чӀогӀа дог паргӀатдеккхара сан. Иза ша тӀемаш гина, махкара ваьцара иза. Цо бахара, Даллахь са волуш боху цо. И бала лайнай цара? Лайна. И хало хьегнай цара? Хьегна. ТӀаккха ойла ехьа боху цо. Къематаш дийнахь иза и нах цхьанни кепара къинош доцуш хьабогӀур бу-кх боху цо. Цхьанни кепара шайна тӀехь къинош доцуш, АллахӀа уьш зерхьама, оцу таӀзарца, дуьненан долуш долу таӀзарца уьш цӀанбина. Дуьненан даьлла долуш долу бер муха хуьлу, цӀена малик санна, цунах терра къинойх цӀана а баьлла, хьабогӀур бу-кх боху цо. Амма тхо боху цо, тхуна ца гина боху цо халонаш. ТӀаккха тха и къинойх цӀандала къахьега деза боху цо. Цундела вон хӀума дац хьуна, элара соьга цо. Цундела вай сатуьйсу-кх и хало, бала, таӀзар цара лара бахьана долуша, и наха кхана догӀур долу къематаш дийнахь паргӀат хилар, къинойх цӀена хиларна тӀехь сатуьйсу-кх вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Дела реза хила, Султан, АллахӀ Дала диканца бекъам бойла. ТӀаккха кхин цхьанне тӀетоха хӀумма а дуй? Вистхуьлий цхьа. Абдурахим, Аслан, Рамазан, хьеза дуй шу? Хезаш ду, Ахьмад, ас дукха дийца, юххул дийца Ӏадуьйтур ду. Дерг тӀетоха, вистхила. ХӀа, Ахьмад, дистхила шу. Абдурахим, Аслан. Сан кхин хӀума дац, Ахьмад. Мегар ду тӀаккха, аша дийцинчунна тӀе а тоьхна, мажлис дӀаерзо вай, иншааллахӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха юьхьанца, ас ма-аллара, муьлхха а къоман тӀехь лелла дуккха баланаш лелла, тӀаккха бес-бесара толамаш дина, тӀаккха хийла мостагӀийн куьйга кӀелахь даьхна бусалба нехан къаьмнаш. ТӀаккха тахана вай юха а оцу гӀазкхийн куьйга кӀелахь нисделла, вай тарихе хьо хьаьжча, и гӀазкхий бен кхин цхьа а мостагӀа хила а хиллий те вай аьлла, оцу гӀазкхашца ду-кх вай дӀадоьдуш долу дов, дӀабоьдуш болу тӀом, тӀаккха АллахӀан суннатехь ма-хиллара, вайна а гина толамийн денош, царна а гина вайгара эшамаш. ТӀаккха делахь тахана уьш доьлларш болуш заман чохь нисделла вай. Тахана эшамехь верг кхана хир болу толам ларбеш ву, тахана толамехь верг АллахӀан пурбанца шена кхана хир болу эшамах кхоьруш, и эшам ларбеш ву. ТӀаккха вай махках даьхна, тӀаккха вай доьдай гӀоьртина волу и мостагӀа тахана вайна тӀе куьг диллина Ӏаш хиларе терра, кхоччуш вай тарих йийца а, цу тӀехь болх бан а, цу тарих тӀехь тӀедогӀуш долу чкъор кхио аьтто бац вай, таро яц вай, тӀаккха вайна и могуьйтуш дац. Делахь хӀара санна долу дийнахь вайна неӀ дӀаястало, хӀунда аьлча шу шаьш махках дахар ма дийца, и ма хьехаде аьлла, вайна цара дихкина дац, я цаьрга и дехка а лур дац цкъачунна, тахана болу къоман кхетам мел бу. ТӀаккха цундела хӀара санна долчу дийнахь вай тарих йийца а, тӀаккха хилларг, лелларг хьахо, мостагӀчун ямартло йийца а аьтто болу вай. ТӀаккха цул сов вай тарихехь кхин а денош ду, вай я царех пайда эца мегар долуш, я цу дийнахь вай гӀазкхий хьехорах, цаьрца долу вай дов, къовсам хьехорах, вайна уьш коча а богӀур боцуш, тӀаккха цаьргара вайна зе хир доцуш. Масалан, шайх Мансур кхалхар, Дала декъал войла иза, цул тӀаьхьа Хасух кхалхар, Зелимхан кхалхар, тӀаккха хӀинца тӀаьхьа Юсуф кхалхар, и санна долу денош вай дендича, цу денойх вай пайда эцча, и вай къоман дуккха а хӀуманна тӀехь пайденна хир ду. ТӀаккха хьалха а сайн къамелехь билгалдаьккхира ас, иза тезет дендар дац, иза делахь а, цу гӀазкхашца вай болуш болчу къовсамех цхьа дакъа ду-кх иза. ТӀаккха кхидолуш долу деношкахь гӀазкхийн мостагӀа хилар, тӀаккха даим цо вай хьийзийна хилар, и дийца йиш яц-кх вай, таро яц-кх иза. Делахь хӀара санна долчу денойх пайда а оьцуш вайга дийцало иза. И санна долчу деношкахь и дийца неӀ дӀаястало вайна. И ма дийца ала вайга стаг воцуш. Вай къомах болчара вайга и ма дийца алахь, шайн яхьаш ма-ярра гучуйоху цара. Цу къомах шаьш дӀакъаьстина хилар тӀечӀагӀдо цара. Ткъа гӀазкхий и ма дийца ала тахана вайга таро яц, хӀунда аьлча къам ма оццул чӀогӀа кера дерзийна дац цара. ХӀинца а къоман юккъехь нийса кхетам биссина, ткъа шайна ма-хетта, кера ца дерзаделла цаьрга и цкъачунна. Ткъа хьалха санна вай маьждигех клубаш еш йолу хан хӀинца а тӀекхачаза ю. Цундела и санна долу денош вай дендар, царех кхоччуш пайда эцар вай кханенна чӀогӀа пайдехь долуш, тӀаьхьало йолуш гӀуллакх ду иза. И цхьаъ ду, шозлагӀа, тахана вайна тӀе куьг диллина вехаш вай гӀазкхий хиларе терра, цара вай кхиош долу чкъор шайн амалехь кхиош ма дай, шайн тарих юьйцуш кхиош ду цара, тӀаккха школашкахь йолу программаш цара язъеш ю, школашкахь хьоьхуш йолу тарих цара шайн тарих ю, тӀаккха вай тарих цара вайна хьоьхуьйла а дац, хӀунда аьлча и мостагӀа ву, и мостагӀа вай махкахь шен ког дӀачӀагӀбан безаш ву, тӀаккха шен гӀуллакх кхочушдеш ма вай иза. Вай гӀуллакх кхочушдай, я вайна вай тарих хьехий веана вац иза. Цундела цо Ермолов тарих хьоьху вайна, тӀаккха кхин болуш болу, вай билгал болу мостагӀийн тарих хьоьху вайна, ткъа вай къонахий бицбеш жим-жим дӀабохуш, вай къам ма шена дика лай хилла, шена даца Ӏамор ю оцу мостагӀчун Ӏалашо. Ткъа вай Ӏалашо, вай аьтто болболчохь вай тарих денъяр, тӀаккха вай тарих тӀехь тӀекхуьуш долу чкъуран йовзийтар, тӀаккха вай даим хилла волу мостагӀа мила ву билгалдар, цу мостагӀчун боьхалла тӀехь тӀекхуьуш долу чкъуран йовзийтар, тӀаккха цу гӀазкхийн амалех, гӀиллакхех, Ӏадатех, маттех вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье ларъяр, и ю вай Ӏалашо. ТӀаккха тахана вай махкахь лаьтташ долчу хьолех тера хьал цхьана заманчохь Мисрахь лаьттина 19-гӀа бӀешо чаккхенехь, 20-гӀа бӀешо юьххьехь хилла болх бу, ингалс пачхьалкха Мисар куьйга кӀелахь йолчу хенахь. Делахь тахана вай махкахь санна, массо а агӀор дош ала а, шен ойла йовзийта а, вистхила а некъаш дихкина ца хилла цара. Ингалсхой даима чӀогӀа боьха хӀуманаш уьш елахь а, чӀогӀа хилла долуш нах уьш балахь а, и дош ала меттиг буьтуш хилла бу-кх уьш. Да, Мисрахь и дош ала меттиг хиларе терра, оцу ингалсхоша беш болчу балхана дуьхьала болх беш дуккха а бусалбачу наха яздархой хилла, байтанчаш хилла, тӀаккха Ӏелим нах хилла. Иштта цу заманчохь оцу Мисрехьа ингалсхоша шайн школаш дӀаяьстина, шайн гӀиллакхаш, шайн амалш нахана юкъахь яржош, дуккха а адам галдаьккхина, тиладина, тӀаккха шайх тера и мисархой дӀатарбеш уьш къахьоьгуш болчу хенахьа, РафиӀи олуш волчу цхьана яздархочо царна дуьхьал бина болх бу, царна дуьхьал цо яздина дешнаш ду-кх, хӀара дешнаш деша лаьара суна вайна, хӀунда аьлча вайна чӀогӀа масал, пайда а бу кху дешнашкахь. «الاتجاهات الوطنية في الأدب المعاصر» олуш долчу жайнан тӀехь далийна и дешнаш Мухьаммад Хьусайн олуш волчо. ТӀаккха оцу РафиӀи олуш волчо боху: إن أول الأدلة على استقلالنا أن ننسلخ من عادات القوم. Вай маршонан уггаре хьалхара йолу билгало, иза ингалсхойн Ӏадатех вай дӀахадар ю шуна. فإن هذا يؤدي بلا ريب إلى إبطال صفة التقليد فينا. Церан Ӏадатех вай дӀахаьдча, царна тӀаьхьа дезаш хир дац вай, цара диннаг деш лелар дац вай. ويحملنا على أن نتخذ لأنفسنا ما يلائم طبائعنا وينمي أذواقنا الخاصة بنا. ТӀаккха цул сов церан Ӏадатех вай дӀахаьдча, вай амалшца догӀуш долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ, тӀаккха къаьсттина вай долуш долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ кхиор ду вай. ويطلق لنا الحرية في الاستقلال الشخصي. ТӀаккха цул сов хӀора стаг ша маьрша хилар дӀадост цо вайна, церан Ӏадатех вай дӀахадаро. ولقد كنا سادة الدنيا من قبل أن كانت هذه العادات الغربية التي رأينا منها ومن أثرها فينا ما أفسد رجولة رجالنا وأنوثة نسائنا على السواء. Оцу малхбузен и гӀиллакхаш, Ӏадаташ вай схьаэцале хьалха дуьненан элой ма дара вай. Оцу Европера гӀиллакхаш, Ӏадаташ схьаэцаро вай тӀетоьхна хӀума а ма дац, муххале цу гӀиллакхаша, Ӏадаташа эшам ма бина вайна. Церан и гӀиллакхаш, Ӏадаташ довзале дуьненан элой долуш даьхна нах ма ду вай. Иштта гӀиллакхаш, Ӏадаташ ду уьш, вай къонахий къонахалла талхийна долу, вай зударий зударалла талхийна гӀиллакхаш, Ӏадаташ ду уьш. وما هؤلاء الشبان المساكين الذين يدعون إلى بعض هذه العادات ويعملون على بثها في طبقات الأمة إلا كالذي يحسب أن أوروبا يمكن أن تدخل تحت طربوشه. ТӀаккха и цхьаболу миска кегийрхой боху кхо. Оцу европахойн, ингалсхойн Ӏадаташ леладе, и Ӏадаташ схьаэца бохуш, кхайкхамаш деш болу, тӀаккха умматан юккъехь уьш даржош болу. Царна, церан, إلا كالذي يحسب أن أوروبا يمكن أن تدخل تحت طربوشه. Уьш ша и Европа оцу шен тӀарбуш буха яла тарло бохуш болчарех тера бу хьуна. ТӀарбуш иза оцу Ӏусман пачхьалкхехь хилла, иза дукха, и духар дукха, цхьа цӀе йолуш, жима лекха а йолуш, тес хуьлу-кх оцу туркойн, куй хуьлу-кх, и ю тӀарбуш. ТӀаккха хӀун ала гӀерташ ву аьлча, хьо мисархо а волуш, бусулба а волуш, ша европахойн Ӏадаташ лела а деш, тӀаккха цхьа цивилизованный, царна гергахь стаг хилла, дӀахӀоьттур ву моьтту оцу кегийрхошна боху кхо. ТӀаккха хӀинца вай дахаран тӀедехьана аьлча, хьо гӀазкхий гӀиллакх лелош, гӀазкхий мотт буьйцуш, гӀазкхий Ӏадат лелош, хьо нохчи хила валлур вац хьо. Нохчи кхолхаза куй бухахьа, и йолу и гӀазкхий амал хьоьга лелалур яц. ولقد غفلنا عن أننا ندعو الأوروبيين إلى أنفسنا. ТӀаккха кхузара дехьавалале, церан оцу ингалсхойн Ӏадаташ мел чӀогӀа тӀеӀаткъам бина хилла цу заман чохь мисархошна. ТӀаккха ТӀаха Хьусайн бохуш ву церан эцу заман чохь хилла цхьа яздархо ву иза, Азхарера Ӏелим стаг ву иза, шайх ву-кх иза. ТӀаккха цхьана студенташна хӀара мухьадарат яла вахана иза, царна дарс яла вахана-кх иза. Цига ваханчохь шен дарс дӀайолочу хенахь, боху цо оцу кегийрхошка: سيضحك مني بعض الحاضرين إذا سمعني أبدأ هذه المحاضرة بحمد الله والصلاة على نبيه. ХӀинца ас хӀара сайн дарс АллахӀан хастам бина, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллина дӀайолаяхь, цхьаболу дешархой, кху чохь болу, соьх буьйлур бу, боху цо. لأن ذلك يخالف عادة العصر, хӀунда аьлча тахана лелаш долчу Ӏадатан дуьхьал ду иза. Оццул чӀогӀа оцу ингалсхоша шайн Ӏадаташ, шайн гӀиллакхаш, шайн амалш мисархошна юккъехь яржийна хан хилла-кх иза. Дешна стага дешархошна дарс яла вахча, «Алхьамдулиллахь» аьлла дарс дӀайоло цунна эхь хеташ. Цо иштта дӀайолийча, нах цунах буьйлур болуш. Цул тӀаьхьа боху ар-РафиӀи боху: «ولقد غفلنا عن أننا ندعو الأوروبيين إلى أنفسنا وإلى التسلط على بلادنا بانتحالنا عاداتهم الاجتماعية». ТӀаккха вай дицделла вайна ца хаьа боху кхо. Оцу европахойна и гӀиллакхаш, Ӏадаташ, амалш вай схьаэцарца, церан куьйгалла вайна тӀехь чӀагӀдеш ма ду вай. Тахана вай гӀазкхийн мотт, церан гӀиллакх-гӀуллакх, амал схьаэцар, вай и леладар, церан деза денош даздар, и гӀазкхий вайна тӀехь чӀагӀбеш ду вай цу белхаца. لأنها نوع من المشاكلة بيننا وبينهم، ووجه من التقريب بين جنسين يعين على اندماج أضعفهما في أقواهما. ХӀунда аьлча иза оцу ингалсхошний я мисархошний, мисархой, ингалсхой уьш цхьатера бар ду иза, тӀаккха бес-бесара долу и ши къам вовшех эдар ду, эдича хӀун хир ду, цаьршиннех гӀийла дерг чӀогӀа долчух дӀа ийлур ду. Ингалсхой мисархошна тӀе куьг диллина бехаш нах ма бу, ткъа мисархоша церан гӀиллакхаш, Ӏадаташ схьаэцча, уьш ингалсхойх тарлур бу, цул тӀаьхьа и ши къам ийлур ду. Ийлучу хенахь даим гӀийла дерг оцу чӀогӀа долчун юккъехь къайладолуш ду. Иза хьал ду хӀинца вай цӀахь а. Нагахь санна оцу гӀазкхийн амалш, гӀиллакхаш, Ӏадаташ вай схьаэцахь, вайх гӀазкхий хир ду, гӀазкхех нохчий хир бац. ХӀунда аьлча уьш дукха а бу, чӀогӀа а бу, тӀаккха массо а вайна тӀеӀаткъам бан некъаш церан керахь ду. Вай царна хьалха гӀийла ду. Цундела гӀазкхий хир ду вайх, царех нохчий хир бу боху бакъ дац. ويضيق دائرة الخلاف بينهما، ثم هو من أين اعتبرته وجدته في فائدته للأوروبيين أشبه بتليين اللقمة الصلبة تحت الأسنان القاطعة. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай церан гӀиллакхаш, Ӏадаташ схьаэцар боху кхо. Ахь муьлххачу агӀор и дуьстича а оцу европахошна пайденна карадо-кх хьуна иза. Европахошна и пайденна хилар хьанех тера ду аьлча, хӀара локъам Ӏуьйшуш йолу ира цергашна бухахь ахь и локъам цунна Ӏовша а Ӏевшина бага йилларх тера ду иза. Иштта а хьуна тӀехь болх беш волу и кериста, церан гӀиллакхаш, Ӏадаташ ахь схьаэцча, муххале хьайна тӀехь болх бан цунна атта деш ву хьо. Хала цо Ӏовшуш йолу и локъам меллаша цунна кӀадйина бага юьллуш верг санна ву хьо. وهل نسي الشرقيون أن لا حجة للغرب في استعبادهم إلا أنه يريد تمدينهم. ТӀаккха малхбалехь болчарна дицделла те, бусалбачу нахана дицделла те? Оцу малхбузен Европана цхьа хьуджат йоций, тӀаккха церан цхьа а тӀетовжа меттиг йоций, оцу бусалбачу нахех шаьш лай бечу хенахь, шун цивилизаци чу йохьуш ду шу, ду тхо, тӀаккха шу кхиаме кхачо гӀерташ ду тхо алар бен, кхин цхьа церан тӀетовжа меттиг боцу бусалбачу нахана дицделла те? Аьлла, иштта цу заман чохь къамел дина-кх оцу РафиӀи бохучо. Ас ма-аллара, церан иштта къамел дан само я шайн, тӀаккха къоман гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат лардеш, йоза яздан дош ала бакъо йолуш хан хилла иза. ТӀаккха вай кхин а эрча, тиша, кхерамечу хьолехь ду, хӀунда аьлча вай цу кепара болх бан аьтто бац, и некъаш вайна къевлина ду, ткъа арара чу бетташ болу мохь иза генара мохь бу. ТӀаккха къоман юккъехь кху кепара, хӀинца РафиӀичо ма-барра и болх бан йиш яц. Цундела муххале чӀогӀа вай сема хила дезаш, тӀаккха вай тӀекхуьуш долу чкъор Ӏамо дезаш, даим цунна карладаккха дезаш, цунна само ян езаш хьал ду-кх вай. ТӀаккха Аслана а шен къамелехь ма-аллара, маьждигашкахь и дийца йиш яцахь, арахь дийца йиш яцахь, хӀоранна а шен чохь дийца йиш ма ю иза. ТӀаккха вай сема ца хилахь, вай къам санна долчара дӀадовла, вайгара бусулбалла дӀадала герга дахана хьал, зама а ю-кх хӀара. ТӀаккха цхьана байтанчо ма-аллара: «فما الناس إلا يقظة، فإذا غفت عيونهم داستهم حمر الناس، فبالعين يكفى المرء صدمة عاثر، وفي العين يهوي من تغافله الناس». ТӀаккха нах, бакъ болу нах, уьш сема берш бу. Ткъа церан бӀаьргаш дӀадийсча, цара само ца йича, терго ца йича, нехан варраш уьш хьоьшур бу. ТӀаккха БӀаьргаца хийла стаг само еш и хилча, ког тасабелла охьакхетарах ларло иза, ткъа вицлуш верг, тидам ца беш, само ца еш верг хийла ког тасабой ор чу узу. Цундела само еш хилар и вай декхар ду, вай ницкъ кхочу кепара вай тарих ларъяр, вай бусулбал лардар. ТӀаккха тахана герзаца дӀабоьдуш тӀом бацахь, цу тӀеман агӀонаш, дакъош дуккха а ду, уггаре кхераме болу тӀом, кхетамашца беш болу тӀом бу, гӀиллакхашца, Ӏадаташца, амалца, маттаца беш болу тӀом бу, ткъа цу тӀам тӀехьа къахьега, цу кепара тӀом дӀабахьа цхьацца аьттонаш, бахьанаш вай карахь долуш ду, и бахьанаш вай кхоийна Ӏарра, иза вай къоманна, исламана ямарт хилар ду. Дика хууш верг АллахӀ ву, веза сийлахь волчу АллахӀа ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай, цу тӀехь дахар лойла вайна, цу тӀехь кхалхар лойла, тӀаккха вай дӀабевлла болчу дайшна а, наношна а гечдойла, веза сийлахь волчу АллахӀа сийлахь дахар гойтийла вайна, массо а бусулбачу къоманна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ахьмад, ерзаделли цхьа кӀеззиг тӀеӀаьлла ас. Вистхила. А цу Сибрех дигинчу вай нах нехан агӀо юьстича, дуьххьара къамелехь хьахийнарг, и муьлха бахьанийн дара те бохуш йолу агӀо, и агӀо хиларо дика мел йолу ерриге агӀо дӀайоккхуш иза а дацара цунах вайн лууш дерг. Ткъа цу дика агӀонаха уьш дика чекхбевлла хиларх доккха масал дара вайна, цхьаъ бен ца хилча, уьш шаьш махкара дӀабоьлхуш, шайца дӀадаьхьна долу дин, оцу динаца царний юха уьш цӀа бирзина хилар. И дин цигахь охьадиллина, коча жаӀар а оьллина, дин хийцина, керла дин дохьуш ца баьхкира уьш, оццул дукхачу, къизачу, боьхачу халонехь шаьш чекхбевллашехьа, и шайн дин диц ца дира цара. И цара дицдинехьара, тахана вайга а кхаьчна а хир дацара иза. Оццул халонан юккъахь, оццул къизаллин юккъахьа, ла илахӀа иллаллахӀ охьа ца дуьллуш, цу тӀехь чекхбовлуш, цу ла илахӀа иллаллахӀ бохучу дашо Ӏамийна долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ лардеш, цу тӀехь шайн синош дӀа а луш, чекхбевллира. Кхин ца хиллала, сийлахь агӀо яра иза. ТӀаккха шолгӀа кхин цхьаъ билгалдаккха лаар, иза вай цӀера дахар, Сибрех дигар, вайгарчу къинойх бахьане аьлла, вай бехке деш далахь, и бохург дацара, и гӀазкхий цу гӀуллакхах цӀена ву бохург дацара иза. Уьш цӀанбар дацара цунах лууш дерг. Вай йийцинарг Делаца лайнаца йолу юкъаметтигах доьзча, Дала муьлха бахьанийн хьовзо тарлора те кху тайпа хьовзийнарг аьлла дуьстича, цунах цу хьежаме диллина дийцина ду вай хьалхара дийцинарг. Амма иза Даллий лайний юкъахь дерг дара, ткъа хӀокхахь волу гӀазкхий шен боьхаллах кӀелхьарволуш ма вацара, цо и шен боьхалла вайна тӀехь, вай къоман тӀехь, аса къизаллица, аса боьхаллица, адамийн йийцалур йоцуш йолу боьхалла цара лелийна хиларх. Иза церан боьхаллах дара иза, цхьа хьалхара Рамзан схьахийра моьтту суна, Сталинах дацара иза, цу гӀазкхийн боьхалла церан къизалла, тӀаккха адамашна юкъахь болу бехке бийцича-м, уьш бара-кх вайна кочабаьхкина вайга и бала хьегийтинарг. Цундела Делаца йолу юкъаметтиг юьйцуш вай къинойн агӀо йийцарха, хӀара гӀазкхийн агӀо, тӀаккха-м хӀара бехке ма ца хуьлу боху маьӀна цу юкъа ца дигийта аьлла, билгалдаккха лиънера суна иза. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мегар ду, Аслан, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Дика ду, цхьанний тӀетоха хӀума дацахь, кху тӀехь дӀаерзайо вай мажлис. Цхьа ши-кхо дош ала вай. Алал, Рамазан. И гӀазкхи даиман мостагӀа хилла ву, даиман вай дайша дов лелийна-кх цаьрца. ТӀаккха хӀун лелийна те аьлча, цкъа вай дӀа а дахана, церан махка тӀе ког баьккхина, дов ца лелийна, гуттар а даиман уьш вайга хьаоьхуш, вай хьийзийна-кх цара. ТӀаккха шайх Мансур волчу хенахь а ца хилла и Сталин верг, кхин верг, цхьа Иван хилла церан цу хенахь а. Вай цӀа а баьхкина, вай хьийзийна цара. Имам Шамил, Байсангур уьш болчу хенахь а цхьа Иван хилла церан. Вай цӀа а даьхкина, вай цӀахь хьийзийна цара цу хенахь а. ТӀаккха вай цӀера дохучу хенахь а церан махка тӀедевлла аьлла, лахь дина цхьа дӀадигна дац вай, вай махка хенахь. Цу хенахь ву-кх и Сталин. Иштта хьийзийна ду вай цу хенахь. ТӀаккха дуьххьара тӀом болчу хенахь а Сталин вац, Ельцин ву. ТӀаккха массо а виъ-пхиъ ву уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом Путин ву. Иштта хьадогӀуш ду-кх хӀара и церан хьалхабевллачеран цӀераш хийцаяларх, вай церан ойла юй, цу гӀазкхийн доьху ойла, цхьаъ ю-кх уьш, церан хийцалуш ерг и шераш девлча цӀераш байна яц цу коьртехь. Цундела хӀоранна хаа дезаш дерг и гӀазкхи вай мостагӀа хилар, иза чӀогӀа боьха мостагӀа ву вайна кхаьччиг, кхечаьрга хьаьжча, цхьаъ а дин, цхьаъ а хӀума доцуш волу. ТӀаккха церан Ӏалашо даим хиллиг вайгара дин дӀадаккха, вай гӀиллакх дӀадаккха, вай мотт дӀабаккха. Ю-кх церан ишколашкахь вай цӀера дахале баккхийчара дуьйцу-кх. ЧӀогӀа шога дара цӀахь ян езаш ерг ян ца йича, амма нохчийн мотт ахь ца Ӏамийча, хьоьга цхьаммо хӀумма ца олура боху. Нохчийн мотт хьайла Ӏамош, луучо ца Ӏамош, луучо Ӏамош, иштта дара боху. КхидӀа дерг чӀогӀа шога хуьлура боху. И церан бала ца хилар ду-кх иза, церан цу тӀехь болх беш хилар, мотт дӀабаккхарча. Иштта вай цӀера даханчу хенахьа, шайн йоккха топ тӀе мел кхочуш йолу бӀов юй вай, вара дай бехана. И бӀаьвнаш цара йогӀийна ю-кх хӀинца, тахана суьрташ тӀехь го-кх вайна йогӀийна уьш. Уьш йоьхна яц, уьш цара йогӀийна ю-кх. Шайн йоккха топ тӀе мел кхочуш ерг и тӀе а тухуш, йогӀийна ю цара уьш, кегйина ю. Вай тарихана хьаьвсича, даиман вай коча а оьхуш, кхин вайна уллехь волу гуьржи ца веана вайна коча, кхин верг ца веана, нисса и боьха гӀазкхи даиман вай кочахь хилла ву, тӀаккха вай, вежарша ма-аллара, доьзална дика ду, Ӏамо беза мостагӀчун мотт а, кхин берг делахь а, шен мотт, шен ненан мотт, оццул хало лайна болу и вай дай цӀера бохучу хенахь, юха цӀа баьхкича цара лайна халонаш, оццул и халонаш шаьш лойшехьа, шайн ларйина долу гӀиллакх, гӀуллакх, мотт. И тахана вай доьзалшка муха буьйцуьйту вай, вай нохчийн мотт Ӏада а битина, оцу боьха керста мотт. Цундела чӀогӀа тидам бан безаш хӀума хета-кх вайна иза. Дела реза хуьлийла массарна. Дика элира, Рамазан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хуьлда. Дика ду тӀаккха, Ӏабдуррахьим, тӀетоха хӀума ду яхь, истори. Султан. Вежарий, АллахӀ диканца бекхам бойла, массара дика элира, дерриге хӀума чулоцуш, массо а агӀо хьахий, вай ма-аллара, цунах вай эца деза масалш, вай Далла дина агӀор, Далла тӀетовжар. ШолгӀа, вай тахана иза мостагӀа, иза вайца и къовсам лелош бу, эцунна вай лай ца хилар, и вай мостагӀа вуй хаар, тахана иза вай баланаш вай къоман хир боцуш, вай маршоне кхочур долу некъаш, бахьанаш массо а кепара ваьш тӀера дӀадоьладелла вай доьзал тӀера, вай къоман юкъахь. Цунна сагатдеш вай къахьега дезаш хилар, иза гойту цо, лекха волчу АллахӀа вай дӀа мел хиланаш, АллахӀ декъал бойла, вайна и маршо вай махкахь дай долуша, вай динций, вай къоман мотт, Ӏадат, гӀиллакх, и АллахӀ реза воцчу кепара даха, маьрша и вай къомо сатийсана оццул бала хьегна болу и маршо АллахӀ шайн къинхетамций лойла вайна. ТӀаккха АллахӀ и доьху вай, вай дӀакхелхинарш ялсаманехь, хилийтойла, кхин цкъа а и бала ца гуш, и мел хьегна болу бала бицбеш, АллахӀа и шен къинхетамца ялсамане лойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, къематдийнахь мел уггар дукха бала лайнарг хьавалийча, ялсамане чу гӀоьттина араваьккхича, цуьнга хоттур ду аьлла, цхьа а бала, сингаттам гиний хьуна аьлла, ца гина аьлла. Цундела и ялсамане чу гӀоьттина хьаваьккхича, берриг баланаш бицлур бу. АллахӀе доьху вай, вай и дӀакхалхинарш, берриг баланаш, сингаттамаш бицбелла АллахӀ эцу ялсамане бошмашкахь, цигахь хилийтойла, дерриге а вай цигахь цхьаьна а тухийла. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Амин, амин. Мегар ду, Дела реза хила массарна, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. ХӀокху тӀехь дӀадерзадо ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Рамадан. Да, дӀадерзадо. ХӀора хӀуманна чаккхе ю тӀаккха, мел дукха дийцча а, дийца шорта дам дара, делахь хӀора хӀуманна чаккхе хиларе терра дӀа ца дерзича ца долу кхара. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.